yegazi angibona abantu ngizathanda ujwala ngayo so asenifakitara nalithe malakatara kuzabani mamachela phaa yabo so masimatsheleni phaa thina tijomba imidekanayo yabo jonkamani yabona zismart nakanjani nakanjani ijoyela masimatsheleni manje. Sithi siphumo to Christian break kufuneka sikwazi ngitshaya kufuneka sithini ungahlalisi because ikhona into ezakwenzeka kuko kufuneka sihlale zizazi asimashini asimashini eseni koko
Usukaphi? Usukaphi? Tembo. Ngithe masibaleke. Wenza ntoni? Ngithe masibaleke. Ngithe masibaleke. Wenza ntoni? Zini wena nto zibhalwa apha? Ndaba libhaleke wena abantu. Ziduma funa. Ambona. Kanali. Yo. Yawuthwani ke into enje? Ngiyazi nami. Asibuyele lezi. Awuyazi address yapha? Ngiyeke bantu lost la. Asibuyelwe ezana kanjani? Ngikhona bantu lost man. Sophana. Yabona umzitha wethu njani? Touch one, touch all. Phela kuwe manje ngeke nawe ngizila ku. Touch one, touch all. Yabo? Bathi awuzabanga. Ufala webhamu. Man. Thema sibaleke.
anditshilo Balekile man. xa singakwazi uyimela into siyeqa bayithetha loo nto siyeqa straight